Yaꞈ nyi ha lehˬ tuˬ uiˍ ve awˬ nyi awˬ suhˉ LTS Day teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ gaˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui pa vaiˉ Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ k'oˆ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ tehꞈ ngaˬ hui hkanˍ caˇ hkanˍ yuˬ leh Laˇ huˍ yaˇ ve nyi ma shiˍ tehꞈ shawˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ haꞈ laˇ ve, g'a ga laˇ ve, laꞈ mehˍ laꞈ sha hpawnˬ hpoˆ leh g'a chiˇ taˆ laˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ taˆ laˬ gaˬ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ ga daꞈ puiˉ jaˇ, haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ve pa taw leh kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ lehˬ chi hk'e te huˉ yeˬ g'a chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ chi nawˬ hui ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ chi ve a shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ k'aw taˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve lawˬ tehꞈ, chi hk'e te nyi mawˬ ve lawˬ le. Shu chaw kaꞈ chi ve lehˬ ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ oˇ lonˉ hpehꞈ ve Reverend Doctor Walter Paner laꞈ sheh caˉ hkawˇ yaw feu laˇ taˍ ve htaꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo g'aw ve hk'aw teˇ geh na shaˍ. LBC htaꞈ caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ geh lo caˇ oˇ lonˉ laꞈ sheh caˉ shaˍ feu laˇ ve tawˇ hkawˇ, LBC htaꞈ caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hk'a sheˆ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htawˇ suhˍ chi ngaˇ hk'awꞈ piˇ ve htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la ve cuˇ yehˬ lonˉ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh bon lawˬ laˇ sheˍ. Maˇ chi ha pa 3 nyi, 2026 htaˇ, Atesia awˬ moˍ awˬ hk'aw lo BTh program lehˬ, reaccreditation shu k'awꞈ caˉ leh zuhˉ laˇ peuˬ lehˬ, leh awˬ M.Div program kaꞈ new accreditation shu zuhˉ laˇ ve htaꞈ g'a peuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ LTS dawˇ nawˇ shiˉ nyi lehˬ, June ha pa 28 nyi yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le dawˇ nawˇ shiˉ nyi awˬ hk'aw lo g'a ve hpu tanˇ htaꞈ yuˬ leh, BTh henˇ ve chaw Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ henˇ hpfuhˇ ga piˇ leh, M.Div henˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yehˬ hpfuhˇ hk'a biˇ ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'awꞈ yawˇ hui htaꞈ g'a ga tuˬ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, 468 shehnˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le kaꞈ dawˇ nawˇ leh tanˇ feu laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ LTS awˬ pon teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ga daꞈ ve hpu tanˇ htawˇ k'awꞈ caˉ leh tanˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te awˬ bon g'a ve awˬ lawn ngaˬ hui yaꞈ nyi bon maˍ hkawˇ htaꞈ kaꞈ teˇ geh na leh henˇ yuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. 2026, 27 liꞈ henˇ hk'awꞈ htaꞈ June ha pa 1 nyi htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi hpaw laˬ chehˇ peuˬ. Chi hk'awꞈ caˇ hpfuhˇ 19 shehnˉ, henˇ hpfuhˇ 16 shehnˉ, hk'a peu-eˬ 15 shehnˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, M.Min k'awꞈ hpaw laˬ ve chaw nyiˇ toˆ teˇ toˆ chi hk'awꞈ paˉ lo k'awꞈ taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ le. Chi hk'awꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nyiˇ toˆ teˇ toˆ gaˬ peuˬ. Hk'e k'o, laˬ tuˬ ve 2027 k'o GED teˇ htaiˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hpaw k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Nyi hk'awꞈ shu ca chaꞈ nyi la htaˇ, laiˉ ceuˬ season program teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpaw tuˬ ve aꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'e, 2027 gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ GED teˇ htaiˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hpaw tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ peuˬ mehˍ le. Chi ve lehˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ g'uˇ suhˍ kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. LBC ve cuˇ yehˬ lonˉ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ sheˍ, bon lawˬ daꞈ laˇ sheˍ tehꞈ awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ hkawˇ yaw feu laˇ ve yoˬ mehˍ. Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo Reverend Doctor Walter Paner caˇ oˇ lonˉ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ.